ni active tongmani anto bobai je department station sam khlaimani bar jate pro manka khub kaham no bo sam khlaimani o sab simi boro beleg na kaham tongmani beleno khak kaham tongmani peba khoroksa tini administration ni bo khorokti prasane bo sang kaham boro sang kemal te omahai zorawo bini sang khamani ya faro te jing bong khabajak zorawo tung to pal to norti mai so bajak sini DDA sa kapna sini honorable chairman sini banguna okra sar jagdish deburma te sini honorable executive member borong mana okra Robindra Deburma te borong mana okra sini kata common koloy te joto sini officer so te sini borong mana si MLA sun kai supaika te mia asam sa omahai news mane belekeno hamka tangke proksa borok mane asik kaham borok active tokmani bo bin bisite chung kubang ma ICA department chung samong kaham khai tokmani biabetini khoroksa borokno omai ke chung kumawi belek Taku Okra Susanto Deburma Bobai 2007 sinilay Puilang media ni samong tangkurun sini Bobo apro edisini ICT department no tongoba ke যখন ang media wa hapka apro any television ni pore আকাশ ত্রিপুরা নে পরে কক ত্রিপুরা জন pro সব সময় ন bo chini obahai private chung media khai tongnai rok bai bo coordination nare সব সময় sing samung tanglai eke chung iye mongmani pore bahino bono ta age dara man chinugo iye mongmani pore bahin chung bono ang ata no nugo eke boy mon ekjon boro chung je kono jago edition program khake bo nije phone khaye saronti jago mai program khatam tam detail bo nije bangla bo khayo bo nije kok borok bai bo translate khai tabo ICO chini kok borok ni press release bo no ab jago bo content khoroksa editor kaise department ni editor mane thum dongbai ini tasara belai khino kok sang khai joto department ni joto program dong cover khai boni samungno bai ki milik ke tlang thanglai sob sumung bo chati ke media watching borok tabo phano kegruk gerung ganang samung tang gerung media o tau phan borok kaham kari khachin thani kabang ma borok chung skill media ni personality sing slam meya bohai taku okra Susanto Deburma te bichini state ni ICO chin senior jam borok koyek jona dong o bhai ke chungno guide nai age ni chungno chungno guide nai tabo kok borok media rokno kabang ma borok no guide no siang ke bo katal tabuk ni electronic media ni bepar no bo sin ke bo khorok sa kama ma bai sini ICO ni to tabo mokol khaksa kana sin thangma hima tong suang ke sini mokol khaksa kana thangma chung da susan to kama ma bo chir ke bo news no khaina ni na edition ni bagai bo news khai ke sini bagai ka hamba jo khorok nationalist le bo abo show news no singa bono mane mui suisa mui korong jeban mane bo jago mui kotong bolong ni mui tong nai tu mama hai news belai kin bo siu ke bo atun chan ya kare thangmani bihik theima bo balu yaku kabang ma bo khorok sa bori phangai che ono kuni boni bana je khorok barok na bono kai bori jotno no khung khari di kamu jaksa responsible khorok sa borok Saimia matero tangke bona sudah titlangka bono kuni boro rokno bene attani sorgoti bono chukna hawo tongkacang tong ditun matero tai boni no kuni boro rokno becheng jotno kha kacang ya pharu ke boni family loge chung tongnai chini edisi apang tongnai chung jotno tongnai hambai pia chini kok boro media ni khoroksa chung sinai khoroksa borok taku okra masun kamalai ke belai khoti kacing jurnalist o reporter সরকারি কর্মচারী এখানে সম্ভব তিনি দিনে বাংলা চলখান ও খাক খামা করতে পাবো হয় বিন বিহি হিমান বান
bin bisi ni bukan orang kaya malalai kok salaya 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 tentu sebab ayu Malaysia tapi bo busla korupsi yang dari dalam busla sekali kamu busla je rumah buka ni je mana kalau ini ini mana rumah buka jadi kemana tu ke baik mana aku pasti suatu kali kamu ni je bo nakari jalan ini bo apa bukan tu bisa jalan dia ঈশ্বর তিনি আপনাদের তিনি ফলানো এই দিনের নকরি বর্তমান গেলে কোনো 2019 মহোদয় আমি কর্মচারী কাম করা যায় আচ্ছা mandai ini ya ujian tiket teman tiket ujian kesehatan ini teman tiket isu